Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá óilde Suratu Hud. Onorár sámne mé 11 nombor fara boyan goijjílum, zibá tofsili boyan asé ibá. Í tofsili boyan índor ice onoráttun fúinto mone hoilé Suratul Baqara lottún, cúrut lottún, Suratul Fatiha lottún, Suratu Hud foijjonto añára 11 nombor fara boyan ói giyé goi. Ziín YouTube or mazé Tarjumatul Quran bil Lugatir Rohingya, inor mazé onorá faiban YouTube or mazé. Tarfore Allaye ki formar nobire fúno. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. فلعلك, cáyed tui, تارك, tui hóre cúri di felibi, بعض ما يوحى إليك, tor torof din wohí gorá giyé hínor baáz hissare tui hóre bad di felibi tui. وضائق به صدرك, ín loi tor sínare hóre tui tong goríbi. Hon hotáye, hon hotáye tui baáz wohíre cúri di felibi? Hon hotár zoriya tor dil tong ói zaibou góre? أن يقولوا, itará ki hoór? لولا أنزل عليه كنز. Ibár fore honó mala kuijja kiyá diya no za? Ibá nobi ódde óito gele ibár fore mala kuijja kiyá nái? Bicí mal kiyá nái? أو جاء معه ملك. Yáto ibár fúañti honó firista kiyá no aiyé, zibá híbar fúañti dor lagaito? Híyattar mazé Allah subhanahu wa taala juab der. So, ze honó eshkal goijjé hínor ki gorér Allah subhanahu wa taala hínor juab der. إنما أنت نذير. Allaye hoódde ekmatro tui uggúa dor lagoiya bas. Tui dor lagaibe re. Zin mor ham asé hín óilde ki? Mui gorim. Lekin tor ham óilde cúdu dor lagon. والله على كل شيء وكيل. Allah óilde hár cisor fore ki goríya? Wakalot goríya. أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. أم يقولون افتراه, ki itará ibáre banai ainné héen hoódde? Yáni Muhámmade Kuran ibáre ki goijjé ainné re, banai ainné re. قل, ai Rosul tui hoómane hoói de, فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. Ínoré 10cúa sura, doilla, doilla 10cúa sura banai adde aníbolla hoó. Muhámmade banailé Muhámmad to uggúa insán, bacár. Tuáñra yó insán. Muhámmade faillé tuáñra yó faribá. Tóile 10cúa sura tuáñra banai ano. وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Tuáñra Allah bare zine takot raké, iín beggúnoré tuáñra dakó, daki adde 10cúa sura banai aníbolla hoó. Zodi se tuáñra sócca uddá óito gele. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. فإن لم يستجيبوا لكم, zodi se tuáñralla 10cúa sura aní adde juab no dedde óito gele, فاعلموا, e hotá zanilo, أنما أنزل بعلم الله, ekmatro ibáre Allar elóm loi nazil gorá giyé. وأن لا إله إلا هو, Allah híba bare ar uggúa Allah nái. Híba í nazil goijjé. Ar honikka idillan sura ani faribóre, illan Kuran ibár doilla ani faribóre ar nái. فهل أنتم مسلمون, ki tuáñra selendar ónne? من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Ze hóre duniyaré sar, mane duniya, ibá maille moton tar duniyar mazé manúic tar loi no matibó, tar dase ki izzot no goríbo, Í duniya saádde óito gele, وزينتها, duniyar zinotoré saádde óito gele, cúndor, نوف إليهم أعمالهم فيها, aññí hoóre híinor torof, híinar amol ókkolóre híinor modde aññí ki diyum? Fura fura diyum. وهم فيها لا يبخسون. Taráre hér modde honó hom gorá zaito no. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Í manúic iínollá akérotor modde oin bare kissú óito no. وحبط ما صنعوا فيها. Tará duniya yíanor modde ziín goijjé beggún háfto gorí diya zaibo. وباطل ما كانوا يعملون. Tará ziín amol goré iíno batel. Ó báiyain ókkol, onorá bála gorí, tarfore aiyó ki hoór Allah subhanahu wa ta'ala. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. Cáyed koré tui hoóre ki goríbi? Tor torof ziín wohí gorá giyé, iínor baáz híssare hoóre tui hoóre torok gorí dibi tui. Toré ki hoiyé ré? Tor sínare tong gorí felibi. Itará hoódde ibár uore honó mala kuñijja kiyá diya no za, malor tal kiyá diya no za, yáto híbar fúañti honó fírista kiyá no aiyé. Allaye juab dedde, ek morottú dolla goiya, Allah óilde hár cisor uore wokil. Aró uggwá ayator modde Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór onorá fúnoiya. Suratul Furqanor modde, تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Bicí baborkot u zat zibáye Furqanore nazil goijjé híbar bonda fore, táke tamam jahanwalare ki goríballá? Dor lageiballá. Allar nobire ibá diyé dé Furqan ibá. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. U zate diyé, zalla buli asman ókkolor badcáh, zobinor badcáh, híbaye diyé, ولم يتخذ ولدا, híbaye honó fua banai no lo, ولم يكن له شريك في الملك, honó badcáhotor modde híbar fúañti honó córik nái. Hí zate lamai diyé, وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Hár cisore híbaye andazar sáte banaiyé. Híbaye lamai diyé. Lekin manúic ókkole ki goijjé? واتخذوا من دونه آلهة. Itará ki goijjé? Allare bad diyé de horókkun Allah ókkol banai loiyé. Tará hí Allar name din ókkol banai loiyé, kitab ókkol banai loiyé. Híin loi duniyare ki gorér? Kepsar gorér. لا يخلقون شيئا. Ziínore tará Allah banai diyé, iíne honó cis no bana. Banaiyé dé beggún Allaye. وهم يخلقون. Taráre yó Allaye ki goijjé ré? Banaiyé dé. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. Hítarar nofsolla fura hítara ki nafa nuksanor malek no. ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Hítara, hítarar nofsolla buli honó zindigiró malek no, ar maribóró malek no, ar abbar moronor bade tulonor malek no. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون. Ar kafer ókkole ki hoiyé? Kuran ibár mutaallik eshkal cúru goijjé. Kafer ókkole hoiyé dé ibá kissú no, ekmatro banaiyar dé ainné dé íte. Ibár fore oinno koum ókkole hoóre morot goijjé. فقد جاءوا ظلما وزورا. Allaye hoódde ítara bicí zulumor hotá ainné, ítara misá hotá ainné. وقالوا أساطير الأولين. Aró ki hoiyé? Kuran ibár mutaallik hoódde hí, Furkan ibár mutaallik iín hoóre agor maincór kissá kaháni ókkol. اكتتبها, híinore lekí loiyé dé, فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Ibáre biíñña de háñzaiñña, ibár fore hoó de toó ibáye lekí loito. Yíattá mazé Allar torfóttun juab der, قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, ibáre ó Allaye nazil goijjé dé, zibáye ki zane? Luwaiya hotáre zane, asman ókkolor mazé, zominor mazé. إنه كان غفورا رحيما. Íba óilde bicí maf goríya, bicí ador goríya. Aró ki hoiyé? وقالوا ما لهذا الرسول. Ehón Kuranor mutaallik eshkal gorónor baade zettór mazé Allaye juab diyé, ehón Rosulor mutaallik eshkal gorá cúru, bahana ókkol nela cúru, tará no manibálla. Ki hoór? ما لهذا الرسول, ibá ki Rosul? يأكل الطعام, hána hár, ويمشي في الأسواق, bazaror mazé añárer, لولا أنزل إليه ملك. Ibár fore firista, ibár torof firista kiyá nazil gorá no za? فيكون معه نذيرا. Íbar uáñti dor lageto. أو يلقى إليه كنز, yáto híbattór mala kuijja dito. أو تكون له جنة يأكل منها, yáto íballa bagiza óito, zittí híbaye háito. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Í zalem ókkole ki hoór? Ítara hoór, í cis ín no tákonor baujud í Rosulor hotá manon mani uggúa jadugorjja hotá hoór, tará ki gorédde? Etteba gorédde. انظر كيف ضربوا لك الأمثال. Allaye hoódde, "Ai Muhammod, tui sa, tolla buli hodila mesal ókkol boyan gorér." فضلوا, ítara rasta hárai félaiye. فلا يستطيعون سبيلا, honó rasta no fare ítara. Tor hoibolla hotá iín óile hoódde. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك. Beci baborkot ó zat, zibáye zodi se saáddo óito gele, yátti bára bála cis íballa gorí dit fare. جنات تجري من تحتها الأنهار. Illa bagiza ókkol, ziínor nisottú nahár ókkol jari tákibo. ويجعل لك قصورا, onolla gósor ókkol gorí dit fare íbaye. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. Balke ítara hoór kiyamotore, ziyán sáa asé, yíanore misá banai diyé. Zítara hoór sáare misá banai diyé, iínolla buli mi zolodde óin toiyar ói raikkóm. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. Zettómme duror zagattí í jahannam yíanore dekíbo, zettómme tará hémme guccár awaz ókkol fúnibo, beci keskesani ókkol fúnibo. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. Zettómme híyantún oinno ekkán tong zagar torof dali diya zaibo, baniyadde, tará hémme hálakot ókkolor maibo. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا. Tuáñra ki noijja aijja ekkán hálakotore no maiggó, وادعوا ثبورا كثيرا. Beci beci hálakot ókkolore mago. قل أذلك خير. Í jahannam iín, yián ki bála? أم جنة الخلد التي وعد المتقون. Yáto hámica ki bagiza, ziyán muttaki ókkolore wada gorá giyé. كانت لهم جزاء ومصيرا. Tarálla ki óibo? Bodolar tor uore, tarár masiror tor uore hikká doron etebare tarálla óibo. Yián ki bála? لهم فيها ما يشاءون خالدين. Tarálla hér emmede ziín saá híin óibo, hámica hámica tákibo. كان على ربك وعدا مسئولا. Yián óilde tor Robor fore eén ekkán wadare, zi wada magiyadde loit fariba. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله. Zedin ítara beggúnore joma gorá zaibo, Allah bare zedún ebadot goijjé beggúnore, فيقول, Allah ki hoibo, أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. Añár banda iínore tuáñra gumra goijjé re, yáto ítara rasta hári giyé re. قالوا سبحانك. Yáttu ki hoibo? Tui óilde fak. ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء. Añárálla jaiz nái, tore bad di woli ókkol banai lon. ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. Lekin tui hítarare, hítara bafdada ókkolore mal ókkol diyos, yahá tak ke tarare zikirore buli felle, tara óilde hálak koum. فقد كذبوكم, yakinan tuáñrare misá banai diye, بما تقولون, añára iíne gumra goijjé hoiyé de, í hotá iínore tuáñrare misá banai diye, فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. Í azab iínore oinno mikká firi dibor takot rakíto no, ar de asé ki modot goitto no, modot faito no. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Tuáñrar bútottú zítara zulum goríbo, mi híinore hoóre beci dhoóñr azabor moza busém. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. Mi tor agottú honó rosul ókkol no di faram, rosulor juab der. Mi tor agottú honó rosul no di faram, illa hítara hána háito ar bazar me aitto. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة. Mi tuáñrar baáze baázolla buli ki diyónge? Fitna banai diyóm mui. أتصبرون, tuáñra ite aiyér de hoór de, Muhámmode aiyér de hoór, ehón hoóde ítare faiyére né? Mi sobor de, iín fitna banai diyóm, tuáñralla emtahánor torfare di faiyónge. Tuáñra sobor goró né no goró soón de. Ó báiyain ókkol, ibá Kurán har hotá hoódde, tui manúic no saiyó. Manúic sailé kissú Iblisor moton óibo. Adamoré sóida hoiyé moton, te Adamor torof saiyé. Hókum hone gorédde yián só. Yián har hotá fora zadde. Hotá foredde híba har. Hál borabor né? Borabor óile tui maiddó, baiddó tui manano fore. Hámaha manai foribó tuáñtte. Kiyá? Iín Allaye. Toré zibáye banaiyé híbar hotá iín. Toré zibáye illan etminanor sáte, iín yar sáte, toré illan gorí saladde, hí Allaye nazil goijjé de kitab ibá. Tui manúic ór ikká no sais. Manúic ibá de óibo goi, foredde ibá hár kitab. Ibá hono tobligé nesab foredde no, Zokoriya leikké de kitab no, zibár maze házaro batel ókkol asé. Ibá biccí zobon no, zibár maze házaro kosora ókkol asé. Ibá maincé leikké de kitab no, ibá, zibár maze házaro batel ókkol asé. Ibá óilde Allar kitab, لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Ó báiyain ókkol, iín de kailla kiyamotor moidanor maze lamba ói zargói, yián Allah bóle, ويوم يعض الظالم على يديه. Í zalem ókkole kailla kiyamotor moidanor maze ki goríbo tará? Nizor átor kamaraibó. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Kac añára Rosulor foti rasta hán banai ditam. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Folanar hotá, folanar dustó no banaitam, folanaye ki goijjé re? لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Mor hañsé zikir ibá aiccé, more zikir ibáttu dure gorí di dite. More kitab ibá loito no de, ar uggwá kitabor torof dawot di more. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Í cóitanor ham óilde ki? Insanore beyar o mododgar, mane te óilde fíliyar de don goi. Mane tuáñre zettók gumra gorí faijje halas. Ita aidde ki boraz zahar gorer. وقال الرسول يا رب إن قومي. Ine añára hore gumra no gorí hengor. Tarfore erme وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Rosule só ki hoiye? Rosule ki hoiye? Ó mor Rob, mor koume hore Kuran ibáre hijrot gorí félaiye. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala báiyain ókkol, iín ayat ókkol fúniyadde añára nizor zindigire ki gorí? Sóhi gorí. Noóile kailla kiyamotor moidanor maze dile onora báiyain ókkol basi no faribá. Ziínor mutallek Allah subhanahu wa ta'ala añárare age táite hóbor dedde. Take kailla dile moton, yíattá maze eén hoi, eén hoile tuáñr ar hono ki no solibo, bahana hín no solibo. Aró báiyain ókkol, aró uggwá ayator maze, suratu yar maze ki hoiye, zettór maze Allah subhanahu wa ta'ala Kuran ibá Allar nobire diye, yíattá maze ki hoiye, يسألونك، ويسألونك عن الروح. Ruhor mutallek gore tuáñtte fusár loibo. قل الروح من أمر ربي. Ruh hoddé ibá ki? Iín hore mor Robor hukum. Yáni Kuran ibá yá ruh. Ibá ruh banaiyadde Allah subhanahu wa ta'ala diba di fariye, ibá óilde ki mor Robor hukum ibá. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Allaye Kuran ibá diba diye beci hom elom ibá. Lekin Allar elomore ehata gorí no fare, Allaye ziddúr sai, iddúr saiyére añárálla yá. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك. Añí sailé tottí, tor torof diba wohi goijjí ibáre degwá faijjum añí. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. Boi tolla bili añár fore hono wakalot gorí faite no. إلا رحمة من ربك, mogor tor Robor torofottú rahmot gorí edde mi ibá tore diyum, إن فضله كان عليك كبيرا, tor fore beci dóñr ki fozol. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله. Ó báiyain ókkol, ki hoór? Zodi se insán ar jinnat beggún joma óileyo í Kuranor doilla aníbolla tará aní no faribó. Zodi se tará baz, ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا, tará baz bazolla zodi se ki hoódde mododgar bonedde óite gorí. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Mi yakinan manúic ókkolólla Kuran ibár maze hár kisimor mesal iín bar bar duare duare boyan goijjé Allah kiyólla. فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Aksar maincé kufuri sára kissú no goré. وقالوا, aró iíne ki hoiyé sóiya? Kuran ibálla zettór maze Allar nobi aiccé. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. Ki hoiyé? Bilkúl toré biccác no goijjúm. Yahá tak ke añárálla buli zominor maze cocma bair gorí diya foribó, sóra bair gorí diya foribó. Í Mokkar zomin yiánor maze hono sóra tora nai, fanir sóra bair gorí diya. أو تكون لك جنة من نخيل, yáto hájur bagan gorí diya foribó. Tolla buli ówa foribó. وعنب, tarfore ki anguror bagan. Ya Allah, فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. Í dormiyanottún, maiddottú hore sóra ókkol ki tafjir gorí diya foribó. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا. Yáto añárar fore asmanoré tukra tukra gorí tui hore lamai de, zillan tui mone gorós, añára no maille asman tukra gorí añárar fore foribó rahán. أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. Yáto Allah de malaika ókkolore amna samna aní diya foribó, toóu mainnúm be, no mainnúm añára. أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء. Yáto tolla ekkán cúnar gór ówa foribó, yáto tottí asmanor maze sóra foribó. ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرؤه. Añára bilkúl biccác nogoijjóm, tui dase uore sorór nano, yahá tok ke añárar fore illa uggúa kitab lamai ana foribó, uore soriyar de, zibáre añára foijjóm. قل سبحان ربي. Ai Rosul, tui houmore hoói de, mor Robe fak, mor Robe beggún gorí faribó iín. هل كنت إلا بشرا رسولا. Iín mor ham no. Mi uggúa insán rosul bas. Kissú no. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. Manúic ókkolore hoóre, í kitab ibár sáte iman anottún honó cize no ruke, zettámme tarár hañsé hedayet ibá loi aiccé. Illa ki hoiyé? Allaye bocór rosul uggúa dito faijjé né? قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Yáttamma Allaye juab dedde, ai Rosul, tui houmore hoói de, zodi se zominor maze malaika ókkol etminan obostár maze solto, mi hoóre hítarar fore asmanottún molok rosul di fareto. Ehón soledde, iín óilde ki beggún insán, insánore buzáibolla mottí insán di fara foijjé de. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. Mor Robe kafi, mui edde tuáñrar dormiyame sakki etebare, mi Rosul loi híyanor maze, híba óile ki híbar bondare beci hóbor rakóiya, beci, beci ki dekóiya. من يهد الله فهو المهتدي, ze dare Allaye hedayet gore, te óile hedayet faiyé, Kuran ibáttu de hedayet loibo, tare Allaye hedayet goijjé diya. ومن يضلل, de hoóre Kuran ibáttu dure tákibo, فلن تجد لهم أولياء, ítaralla honó woli faito no. من دونه, Allah bare, ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما. Me kella kiyamotor moidanot me inore hácor gorim, me tarár cehérar fore gorí edde. Zine Kuran ibáttu dure táikke inore andá banai, bugaiya banai, nafainga banai. Onora andaiya bugaiya nafainga banai dóri ze onorare hácor banannan soódde óito gele onora Kuran ibáttu dure táko, honó osubida nai. Lekin oinno kiyó wada goríba híba loi Allar wada loi beci dhoóñr. ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. إن الله لا يخلف الميعاد. Allaye honó wada honódin hélaf no gore. Allar hotá tibara sócca hotá honó mikká nai. Allaye hámaha goríbore goríbo. Allaye ki hoór, tarfore ki hoór? مأواهم جهنم, itarar thíkana óilde ki óibo? Jahannam óibo. كلما خبت زدناهم سعيرا, zette zette buzzibo goi, añí aró zolani beci gorí diyum. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بالله بآياتنا، كفروا بآياتنا, iín óilde tarár bodola óibo, tará añárar ayator sáte kufuri goijjé hétolla. وقالوا, aró ki hoiyé bana no manibálla, أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. Zettámme añára addi boni diyum boi, añára reza reza ói diyum boi, zettámme añára noiya mokluk banai tula dibo re. Yián no hotá. Allaye tarfore juab de, أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم. Ki itará no dekér, Allah zibáye asman ókkol zomin banaiye, íba hoóre itarar mesal banano fore íba kudrot raké. وجعل لهم أجلا, itaralla ekkán thaim mutayin gorí raikké re. لا ريب فيه, ziyánor maze honó cuba nai. فأبى الظالمون إلا كفورا, zaleme kufuri sára kissú no gore. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي, ehón itará din حتى تفجر لنا ينبوعا من الأرض ينبوعا أو تكون لكم, din maiggé, in mani ayat ókkol maiggé, inor mutaallik Allah subhanahu wa taala ki hoór, zodi se itará tor Robor rahámotor házana malek bointo óiyo, إذا لأمسكتم خشية الإنفاق, hóssa goillé fúrai zaibo goi, hí dore tará hóssa no goittó. وكان الإنسان قتورا, insán óilde ki bohíl itará. Ehón barbar, barbar ki mager? Allattú Kuran ibár mutaallik dolil ókkol mager tará, nobittún barbar. Lekin itará zodi se Robor házanar, mor Robor házanar malek bointo fúrai itará hóssa goríbar dore itará ki goittó? Ruki rakító. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات. Mi Musare nouwan ayat diyum, kúla kúla ayat. فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم. Boni Israilottú fusár logói, إذ جاء, zettámme tarár hañsé aiccé, فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Feraune ki hoiyé? Ó Musa, mi toré jadugor mone gorí mor. Tui jadu ainzós de tui. Yá, yó in dile, tará illan hoibo, inkar gorí dibo. Mi no domor de hétolla. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض. Yakinan tui zanos. Í Kuran ibáre hone nazil goijjé de, mani inore, tis'a ayatin bayyinat, inore hone nazil goijjé de, ó Feraun, illa asman ókkolor Rob adde zominor Rob. Basaira, suhóre kúli diyé de híllan jinis, wa inni la azunnuka ya Firaunu masbura. Mi toré mone goróm de, ó Feraun, tui óilde hálak óiya. Fa arada an yastafizzahum minal ard, Musare decótti bair goríballa ki goijjé, tará saiyé, fa agraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Mi tará utte híbar uwáti din asé beggúnore dufe maijjóm. Wa qulna min ba'dihi li bani Israil, añí dase yar baade Bani Israil ókkole hoói diyé de ki, uskunul arda. Torá zominor maze ki goró? Bosóti goró. Fa iza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Zettót ahéri wada aibó, mi beggúnore loi anim. Tarfore wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Allaye tarfore Kuran ibar mutaallek hoódde, mi iba hókkor sáte nazil goijjí, hókkor sáte nazil óiye iba. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Mi toré no di faram illa basharot dibálla, dor lagibálla di faram. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu alan nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Kuran ibáre tura tura mi nazil goijjóm ge, take manúic ókkolor uore tori tori foribálla mi ibáre tura tura nazil goijjóm. Qul aminu bihi aw la tu'minu. Tuáñra iman ano goi, yáto iman no ano goi. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhirruna lil adhkani sujjada. Itará iman anok, iman no anok goi. Hámaha ahale elom yar agottí zitará ahale elom ókkol asé, Bani Israil ókkol, ahale kitab ókkolor, zettót hítarar uore zettót maze ayatin telawot gorá za, tará diginor maze sejdat fori zagói tará. Wa yaqulun, tará ki hoó, subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Ar hoóre, añár Robe fak de, añár Robor wada hámaha óiye zaibo. Wa yakhirruna lil adhkani yabkun. Tará diginor maze foriyad de hána cúdore. Wa yaziduhum khushu'a. Aró khucu bori zagói. Ó bái ókkol, beggún onorá só, nobire hoddúr gorí toklif ókkol diyé de. Í Kuran ibá no manibálla bahana ókkol, házaro bahana ókkol tará ektiyar goijjé. Tará tará eteraz ókkol, yá, yó onorá só zettót maze Kuran loi aiccé, tará tará eskal ókkol goríyadde, mane tuáñra ajez banaibálla kucíc goríbo, take Kuran ibá nakes de yián sobut goríyadde, tará hádis sára, akwale ulama sára Kuran ibá no buzíbe de yián buzáibálla buli bar bar sual ókkol goré. Ó bái ókkol, í Kuran ibá maille onorá añárar faida. Kuran ibá no mano uddá óito gele Allar honó nuksani nai, añárar nuksani de. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore í Allar ayat, ziínor maze nobiye hoddúr gorí toklif utáiye, nobiye baáz ottór maze wohíre cúri dibore, íbare ki der? Tui hoó said, wohíre cúri di felibi ya? Tor sinare tong goríbi ya? Í hotá iín de tong no gorí tui, tui uggúa dor lagoiya bos. Añára uggúa dor lagoiya. Añára eskal goille honó ham nai. Ibá óilde Allar torfóttu kitab aiccé de. Í kitab ibá óilde 100% sóhi ibá. Ibáre onorá ki gorón? Kucíc gorón, añárar bani no maille onorá kucíc goríbolla cesta gorón. Kucíc goríyadde Allar hañsé foóñsibálla kucíc gorón. Allaye hon hamor zoriya razi óre, í razi cis iín di fare eriya. Iín loi maniyadde zedde óile añárar loge Allah razi óibo. Añí eddúr me hótom gorí. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.